sutrek guys, mantap. Menaki kena abu cik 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 cik. Lihat guys, sekarang saya lagi di pegunungan. Rencana hari ini saya mau mencari ikan predator. Ya, masih termasuk snakehead juga sih. Mungkin kalian juga tahu yang namanya Canagacua. Kalau orang Sumedang bilang sih namanya bogo. Oke, sudah sampai di pos pertama. Kita mau prepare dulu, persiapan. Kunci mana? Ini joran saya pakai lidi. Lidi apa ya di sini? Lidi aren. Mantap. Karena di sini hook. Oh ya, mau beli hooknya jauh, di pasarnya jauh. Terpaksa bikin darurat. Pakai kawat stainless. Tuh kayak gini. Kelihatan kan? Ya. Luhuran sekitar 5 sentian kalau luhuran. Ya. Kedituan luhuran. Handapan deh. Tapi dia tuh bisa. Saya ditemenin sama adik saya nih tuh. Ini masuk. Mudah-mudahan kita sutrek dapat. Nah, ini pemandangan di belakang saya tuh, lihat. Oh, mantap sawahnya, lihat. Di sini spotnya. Nggak harus di sungai-sungai gede, nggak usah. Sini aja. Tuh, di persawahan kayak gini. Tuh. Ayah apa? Oh. Ngakalan nu dina liang weh. Gimana tuh di situ liang, di situ Oke, kita meluncur. Kita langsung ke spot pertama aja. Di sebelah sana ya, tuh sebelah sana tuh. Oke, umpan sudah dapat ya. Ini spot pertama saya sebelah sini nih, dekat pohon pisang. Umpannya nih pakai cacing sawah. Kalau orang Sunda bilang koot. Tuh, yak-yakan. Kita pasang.
pasang. Nah, sini lubangnya nih. Ini lubangnya nih. Ya, lari dia. Lari kemana tuh? Wah, dia masuk lubang. Begini ya guys nih caranya nih. Di situ ada lubangnya tuh di bawah. Kita main-mainin aja banyak depan lubang ini nih. Tuh. Jadi dia nyamber keluar. Ini barusan yang ini lubang ini tadi nggak kena si moca. Tahu mau makan lagi nggak nih? Kasihan juga lagi bawa anakan itu. Ada anakannya tuh kecil-kecil banget. Tuh yang makan anaknya semua tuh. Yang makan anaknya tuh. Maknya tahu kemana tuh. Hilang. Udah nggak mau lagi makan kali dia tadi udah mau celi sekali. Cari lubang lain aja ya. Nih ada lagi lubangnya nih. Mudah-mudahan dapet nih. Mudah-mudahan masih ada ikannya nih. Tadi udah kena cuma kamera off. Gede banget. Sebenarnya sih ikannya sih di tengah juga banyak. Tadi ada albino satu, duh kagak kena. Suwe banget, mocel. Udah halus. Mana kita buku bodas? Tapi harusnya buku bodas gitu. Udah nggak ada lagi sini. Coba cari tempat lain. Tadi udah kena. Tuh. Dapat 3 ekor, guys. Ya. Tuh, mantep. Cantik-cantik warnanya. Sebenarnya guys di sini tumbuh-tumbuhan buat aquascape banyak tuh guys. Terus kalian kita bawa balik ya. Nah, dia kagak makan. Cari lagi lah. Punya satu lubang lagi nih guys. Liatin. Kalau kagak sutrek. Sutrek guys. Di bawah nyangkut guys. Ya. Seru banget guys.
Ya, mocel gede guys. Masih di lubang yang sama guys. Kita lihat apa dia masih mau makan. Oh, mau makan dia guys, masih mau dia. Wish, langsung disambar guys. Tarik guys. Nyangkut lagi. Mocel lagi guys. Mungkin karena hooknya yang kurang ajib nih. Maklum lah. Cuma kawat biasa. Makan lagi nih. Masih mau makan gak dia? Yang rokok di sakuan tuh? Oh, di itu kan nih. Wah, dia makan lagi guys. Dia makan lagi guys. Dia makan lagi guys. Sutrek guys, mantap. Lihat. Yuhu. Mantap, muncul mania, mantap. Kacua bos. Lubang baru guys, lubang baru. Ya, kalau kagak sutrek awas ya. Tuh yang beharap lo baliang dah. Dah. Kenapa sih kekecilan? Liang tadi dinya tuh. Cang. Ini tilepan. Temenang-menang. Bosan. Dia orang kedua. Ada yang mau makan. Boy. Ngan pakai urak diasup benar. Begitu jangan baru kan.
Bro, strike. Strike terbang. Suwe. Macel. Lagi ke tuh. Ada guys. Boleh. Tuh. Ada bogonya, guys. Oh iya Kak. Suwe. Kita pindah lokasinya. Kita muter jalannya ya, guys. Kemarin lu barang tadi tuh. Kemarin kan dia? Tangan terus lah kemarin itu. Aduh. Nah, Ini sarangnya guys. dah. Kecil ini. Udah mau makan ya. Malu-malu meong ya. Pada lari. Ya. Wah, strike, guys. Ternyata terlepas. Ternyata mocel. Aduh. Tidak asik sekali. Ini faktor hooknya nih yang terlalu wah. Kok malah lari dia. Tekan ujukut. Kan pare. Kecil.
Aduh, aduh, aduh. Oh, banyak. Dia muter-muter gitu sih. Seru liar. Nah, kalau muter-muter seru liar. Mana? Loh, ada kunaon? Ada kunaon? Usap ada? Bunga. Kagak mau makan. Liarin. Tidak giras. Naon gering becek. Jangan tonggong aja. Di sini juga bukannya ikan bogo doang ya, saya juga mau nyari tumbuhan buat aquascape. Entah tumbuhannya apa namanya juga nggak tahu ya, tapi ya pokoknya dia hidupnya dalam air. Ya bagus juga sih. Jalan mana sih tadi? Jalan sini ya. Jalan sana. Lewat. Tuh. Banyak sawah-sawah kayak gini banyak. Nih yang gini guys. Yang kayak begitu tuh. Yang nggak tahu namanya apa, rumput apa namanya, tumbuhan apa, buat aquascape juga bagus. Kita cari yang agak bagusan. Nih. Saya bogona. Ini guys tuh banyak. Entah namanya apa ini, cuma bagus juga sih buat aquascape. Cuma mau bawa juga pulang. Tapi nggak semuanya juga sih. Di sini enak sih, jadi nggak harus beli. Kita ambil yang gede-gedenya aja ya. Wah, yang gede nih. Mantap. Oke. Segini cukup ya buat akuarium sendiri lah. Akuariumnya di mana? Akuariumnya masih di toko. Di Karawang. Turun garing. Mantap. Karena udah sore ya, kita mau balik aja. Udah
Udah jam 5 kurang seperempat, Cek. Posisi di gunung kayak gini, di lembah. Mau kesorean di jalan. Ya guys. Sampai ketemu lagi di episode berikutnya. Bye.